Gant ar verboù brezhonek n'eo ket aes goût pennvar ober gant deus pe da. C'hoant 'peus da welet sklaeroc'h? Selaouet. Me a varvo ivez marvat evel pop krouadur Ha ma 'peus c'hoant un tud vat d'ober din plijadur. C'hoant da a vez lâret met ar c'hoant kousket petamant c'hoant staotat 'pije hag a zo ezhommoù naturel. Ha gant ezhomm just a-walc'h pa vez e'mm un dra bennaket ne vez ket implijet deus. Ma 'mije botoù koad tredan 'mije ket e'mm na struj na gwin evit nijal d'ar firmamant Dav dezhi gant un taol botez prim Gant va botoù koad tredan Gant va botoù koad tredan Met pa vez implijet ezhomm gant ur verb 'vez lakaet da da heul. N'eus ket ezhomm da soñjal e gwir gristen ne roul ket an ebeul fall mes na lezenn. Skuizhus eo, n'eo ket 'ta. Allez, poent eo mont da gousket. Enora, oh Enora, poent eo mont da gousket bremañ. Enora, oh Enora, poent eo mont da gousket bremañ.